Tere! Tänase saate peategelased on sisearhitektid Helle ja Taevo Kants, kelle suurmahukas näitus on praegu lahti Tarbekunsti ja disaini muuseumis ja pealkiri sellel Klassikud. Näitus klassikute sarjas Tarbekunsti ja disaini muuseumis ja perekond Kants ehk mõlemad siis klassikud või? No ma ei tea, kuidas vaadata. Meie ei määrata seda, kes on klassik ja kes ei ole, nii et noh, tore, et me sellesse sarja sattusime. Nii et. No, tegelikult asi selles, et te olete sedavõrd pikalt olnud tegevad ja silmapaistvalt tegevad. Millal alustasite? 60. keskel niiviisi. Ja 60. lõpp oli juba päris intensiivne, nii et jah, nüüd on 50 aastat täis või natukese pealegi, et see on päris pikk aeg, kuigi nüüd viimasel ajal ei ole aktiivselt tegelenud, see näitus oligi praktiliselt niisugune viimane tõsisem ettevõtmine. Kas rohkem ühiskondlikke hooneid, näitusi, kortereid või siis ka te olete ju selles mõttes disainerid, et valgustus, valgustid, lauad, toolid? No siiski kokkuvõttes see poole sajandi jooksul tuleb rohkem ühiskondlikke hooneid. Sellepärast, et me oleme ju suurtes projekteerimisinstituudides töötanud, nii EKE projektist, siis kunstikombinaadi SARS ja seal oli neid tellimusi tolla ajal ikka väga palju ja olid ühiskondlikud hooned. Ja. Nii et korteritega olen mina ja majadega nüüd praegusel Eesti ajal no, tegelenud, aga vähe. Nii et vasta alla 10 isegi tuleb see arv. No mõlemad, me oleme peale interjöörid projekteerimise tegelenud ka näitustega. No, näitust on ka sisulust osa interjöörist ja neid on meil ka no, mõnikümmend mõlemal ja see on ka aastakümneti jooksul kogunenud, nii et algne praktika hakkas peale nagu kohalikul tasandil ja siis hakkas järjest kasvama. Lõpuks olid niisugused Eesti esindusnäitused Moskvas ja mõjal Baltikumi ühisnäitused ja siis läbi selle no, sai jõutud nagu rahvusvahelisele areenile ja neid näitus oli palju ja muidugi see näitus iseloom on sootuks midagi muud, mis on püsi interjöörile. Ta on ikka ka ajutine, ta peab kiiresti valmima, ta peab olema suhteliselt atraktiivne interjööri puhul. See on hea, kui ta on niisugune tähelepanu väärne, aga ta on väga atraktiivne. Igas situatsioonis ei tarvitse olla. Ja näituste puhul on jah, niisugune väga tihe koostöö erinevate no, firmade vahel, kes eksponeerivad seal, kes ehitavad seal. Ja sõltub ka olukorrast, nii et kui on näiteks rahvusvahelised meeskonnad, siis peab arvestama ka niisugust mentaalseid erinevusi, mis on inimeste vahel ja see annab suhtlemises väga suure kogemuse. Ütlesite, et näitused ei ole püsivad, aga tegelikult kahjuks ka sisearhitekti töö suuresti kipub olema see, et muutuvad moed ja kombed ja ka see töö ei osutu püsivaks. Et palju teil on neid interjööre, mis on säilinud algselt? No praktiliselt ei ole. Tähendab nii, et no, niis laukile olekus oli pikka aega omaaegse ministrite nõukogu Valgeranna puhke vaas. Tähendab, seal ei olnud nagu õige toaniku ja ta lihtsalt seisis ja lagunes. Aga noh, näiteks sanatooriumide või hotellide puhul seal niis on mööblivahetust, sükkel on kuskil 10 aastat, nii et siis ta on juba omadega õhtul ja kui tulevad uued tegijad, siis tuleb ka muutub see iseloom ja noh, igal ühel on oma käekiri ükskõik kui palju, aga ikkagi on erinevad ja see on paratamatu protsess, nii et ma ei tea, et meil eriti palju niisugust ajaloolist hästi säilinud interjöör on. Võib-olla nüüd, nagu Ugala sai väga korralikult taastatud, kus Mait Summatavet tegi ja seal säilus kogu seda
vana loogikat väga palju ja päris palju ka mööblit taastati nende vanade jooniste järgi, nii et see on üks ja teiseks minu meelest on ka see Paide kultuurimaja, tähendab seal olid probleemid nagu muinsuskaitsega ja ehitajatega, aga praegu tundub, et seal siiski see säilub ja nüüd tundub, et kui palju on võetud kaitse alla ka neid uuemaid objekte, mis on mõnekümne aastased. Siin näiteks Peep Jänesel, temal oli see omaaegne inturisti kauplus Tartu maanteel, aga ma ei tea seda, äkki on hakatud juba selle kallale ka nagu... See vist oli, et sinna peaks kõrghoone tulema, et ega seal sisust ei ole enam midagi jäänud. Ega sisust ilmselt ei ole ja ta oli nii eripärase konstruktsiooniga või konfiguratsiooniga ka, et kui see ka ära kaub, ega siis tõesti ei ole. Ja, aga siis ma tean veel, et näiteks Kuressaare bussijaam, sellesse nagu minu mõelest Kuressaare linn oskab üldse nagu paremini hoida neid vanu ja eripäraseid ja põnevamaid hooneid ja seal oli ka otsus, et nad säilitavad selle vana, et nad restaureerivad, nii et midagi ikka on ja tõenäoliselt neid on veel, aga ega ma ei tea kõiki. No minul on säilunud Pärsel ja pioneerilaager ja see oli mulle täitsa üllatuses, kui ma nüüd hakkasin omad seda vana arhiivi korrastama ja tegema ja nüüd ühesnaga sain teada, et paar aastat tagasi arhitektuuri mälestiste hulka Epp Langots tegi veel ekspertiisi ja ta oli ja üllatuslikult olevat päris hästi säilunud. See on muidugi omanik on uus, aga omanik on seda nagu säilitanud ja ta on nagu puhkebaasina praegu töötab ja isegi see seal oli nagu see oli pioneerilaager ehk oma inimestele ehk vabariikliku nõukogu lastele projekteeritud. Nii et ja ehitati tolle ajal ka muidugi väga korralikult, sest ehitati ju endale, eks ole. Ja väga ilusas kohas on ta ja ta on tõesti, nüüd on ta arhitektuuri mälestis, ja, aga rohkem küll ei ole, sest muutuvad omanikud ja asi muutub paratamatult kõik. Kas mõnest asjast on ka kahju, kuigi mõistusega saab aru, et see ei saanudki säilida? No mina lihtsalt võtan kui paratamatust, sest see lihtsalt on, et kõik amortiseerub kõigepealt, eks ole, ja just seda, et uued omanikud ja uus nägemus. No mõnest asjast on ikka kahju. Minu vast, no Hellel oli suurepärane, see Võrumaal oli Sverdlovi kolhoosi keskushoone arhitekt Toomas Reinu ka koos projekteeritud ja see omal ajal oli ikkagi niisugune noh, tähelepanuväärne ehitus meil Eestis ja siin mõni aeg tagasi käisid inimesed seal koha peal, siis oli juba nii, et seal oli niisugust mehekõrgused kased kasvasid seal hoones sees ja sellest on kahju ja noh, teiselt poolt mulle tundub ka, et sama jutt on Valgerannaga, et see Meeli Truu projekteeritud oli ikkagi väga niisugune noh, imposantne ja põnev arhitektuur, ta oli väga hästi modelleeritud, punast kivi oli kasutatud ja sinna oleks võinud leida nagu mingi uue funksiooni, aga see on täiesti laukil ja ma ei tea, seda pakuti ühele, teisele ja kolmandale ja praegu on teadmatus, aga noh, ta oli ikka väga laukil, nii et... Sellest on kurv, kui niisugust veidi põnevamad objektid käest ära läheb, kui mõni lihtne asi lihtsalt kaob kuskil unustusse, siis seda võibolla ei pane tähelgi. Mööbel, valgustid, neid olete teinud ju ka väga uhkeid, näituselgi on need väljas. Paratamatult interjööriga kaasneb ka sisustus. Ja omal ajal muidugi see oli täielik vedamine, et sõnaga oli kombinataars, kes teostas niisugused uhked objektid ja teostati ka mööbel, kaas arvatud valgustus. Nii et lihtsalt see oli tänu nendele meistrimeestele, kes said kõigiga hakkama. No, mis valgustus see mööblisse muutub, siis kui see nõukogude aega võtta, tähendab,
tolle ajal oli kõik defitsiit, mitte midagi polnud. Ja noh, ega valgusteid ka ei olnud. Olid olemas need estoplasti valgustid, mis meeletud tiraasid, mis olid üle terve liidu. Nii et igal pool ja ühesugused. Ja näiteks süvistatud valgusteid, noh, neid ei olnud praktiliselt kuni nõukogude aja lõpuni. Ja siis tekis niisugun vajadus lihtsalt, et noh, teatud situatsioonid, kus oli vaja näiteks spot valgustust või siis niisugust lokaalset valgust või väga pehmet valgust või mingit eri valgust, siis see tuli endal teha. Ja tähendab õnneks meil neid tegijaid mehi oli. Nii et sellega lahendas palju asju ära. Ja noh, mul ühed viimased valgustid võeti nüüd suhtest iljaaegu maha oli Pärnu tervises, mis olid seal alates 70. aastast, nii et jah, ja pidast vastu ja ega nad ei häirinud kuni lõpuni, nii et noh, nüüd arvati nii, et oleks vaja võibolla seal akustikat parandada, et see oli niis on täis betoon, et siis tuleks nagu akustiliste plaatidega see kassett lagi katta. Teiselt poolt on põnev ka, et kui see vajadus on, siis hakkad selle asjaga tegelema ja minu olis valgustid on väga tore disainida. Nii et noh, siin neid võimalusi on ja kui sa juba seal teed midagi, siis on ikkagi mingi püüd ka nagu mingi oma nüansiga teha, et seal oleks noh, väike nipp asjal juures, et kuskilt paistab kummaliselt läbi konstruktsioonide vahelt seda valgust või modelleerida. Noh, meil siinki on kuskil 60. aastate need valgustid, mis siin ripuvad, need on alumiiniumist ja ma mäletan, et tegu oli vormidega, tähendab see kuppel oli üpris levinud, aga et teha nüüd nii, et ta eri või noh, tal oleks mingi oma ilme, siis sai alla tehtud niisugune topeltvõru ja siis see valgus paistab sealt vahet läbi, tähendab, see hakkab nagu ruumi laiali reflekteeruma, et noh, see niisuguste väikeste nüansside ja otsimine, see oli päris põnev. Kui palju teie loomingus on värvi? Värvi ikka on. Ja omale niisugune väike vahepala sellele projekteerimistööle, mis on ühe objekti valmimisen ja see projekteerimine on ju väga pikaajaline töö ja koostöö arhitektide ja inseneridega. See on päris raske töö ja need näitused, mis seal siis vahepeal on jaarsi ruum ja vorm, mille algatas siis Bruno Tomberg selle mõtte, mis aastal see oli. See oli 60. 67 vist, jah, oli esimene näitus. Seal olid need objektid, mis sai näitusele tehtud, et seda efektsemalt mõjuksid, siis kasutati värve. See on nagu see, aga interioris olen ma kasutanud ka värvi, olen lasteaedades. Eriti mitte niivõrd laste nagu ruumides, aga just niimoodi kui laps koridorides sissepääsude juures, et laps nagu kui ta jõuab oma ruumi, mänguruumi, võt seal juba on natukene nagu värv läheb mahetamaks, aga sissepääsud ja need on küll ja värvilised olnud. No, mina olen neutraalsel, nii et ma eelistan, noh, üldjuhul ma eelistan niisugust heledat tonaalsust, tähendab, meie see looduslikult ja me asume ikkagi niisugust kohas, kus seda päikest väga palju ei ole ja kui nüüd tumedaid toone ka veel kasutada, mina ei taluks seda vist, et niisugust keskkonnas kogu aeg ja pikalt olla, et selles suhtes ja teine asi, mis mul ikkagi veel meeldib, noh, niisugust interiori koostuses on naturaalsed materjalid. Et olgu need siis puitpõrandad või parkettpõrandad ja näiteks kas laed, ka puidus, igal pool seda ei ole võimalik kasutada, aga sageli ja sama jut on ustega, et miks need mingid värvilist uksed, puit väga ilus ja muu ka, et noh, näiteks metall, siis olgu ikkagi tuntav metall, et ta on siis see metalli omadust välja toodud, et messing on niisuguse kuldse läikega ja vask on niisuguse punakas ja alumiinium on hoopis valge ja särav ja roostavad teras on hoopis teist laadi. Nii et need materjali oma vahel kõrvutada ja sobitada nagu interjöri, see on päris põnev. Aga tonaalsuse suhtes ma olen suhtes niisuguse neutraalne
Ja ega mulle üldiselt meeldibki niisugune pigem minimalism, et mitte liiga palju koormata igasuguste detailidega või aksessuaaridega. No, ma eeldan, et kõik asjad ruumi soviks ideaalselt ja nad oleks väga täpsed, aga ega see alati endale ei õnnestu. Et siin on seda niisugust kriitika kohti küll. Kuidas teil nüüd koostöö? Kodus koos, töötegemine koos. Olete natukenegi erinevad või teil on täiesti ühtemoodi põhimõte, et see, mis puudutab sisearhitektuuri? No me oleme piisavalt erinevad ikkagi nii, et kõigele vaatamata, et ükskõik, kus me oleme töötanud, siis kas projekteerimisbüroos ja teatud hetkedel ka kodus, aga Ellel on oma käekiri ikka väga tuntav ja mina seda respekteerin, tähendab, noh, ta on lihtsalt nii ja ega ma pean siis ka arvestama sellega, et tähendab, kui me koos midagi projekteerime, et need asjad oleksid nagu oma vahel proportsioonis ja paigas, et see on normaalne protsess. No jah, me oleme töötanud erinevate arhitektidega ja noh, sisekujundaja, tema ju lähtub arhitektitööst. Sinaga sisekujundaja töö ongi see, et sinaga võtta see ruum ja edasi arendada vastavad rütmid, vastavad värvid. Nii et, aga need suured objektid, mis me koos oleme teinud, näiteks sanatoorium tervise, seal me oleme lihtsalt, et aega võita, me oleme jaganud ära. Kes teeb näiteks konverentsisaali, kes teeb söökla, kes teeb niimoodi. Et kaks inimest vist ei saa siiski ühe ruumi kallal olla. Ja see oleks aja raiska, või teada väga me arutame ikka küll, aga noh, paralleeltööd nii, et võtaks ja teeks või... Me lihtsalt lõpime mängureeglid kokku ja paratamatu, et ilmselt me oleme nüüd ühes generatsioonist ikkagi on need, noh, see lähenemine on ikkagi sarnane ja mõistetav. Aga see mõnus ja edukas loominguline elu on sedavõrd eeskujuks olnud, et teie järjel tulevad põlved on samamoodi, et mitte üks põlvkond sisearhitekte, vaid suisa kolm praegu. Vist ikka nad on selle asja sees kogu aeg olnud. Nad on näinud. Ma ise südames mõtlesin, et võib-olla see ei ole, kui ma lapselapse peale mõtlen. Aga nüüd ta on edukas ja nüüd ta toimetab väga edukalt. Näitusel on ka tema osa ju väga suur. Väga suur on, jah. Minu mõttes see näituse kontseptsioon ongi temalt. Nii et ja ta oli meil abiks ka meie arhiivide korrastamisel. Nii et ja teise poolt tähendab see leping Kulkaga arhiivide korrastamiseks Ellele minul meil mõlemal. Tähendab, see paljuski pani nagu selle näituse ideed ka paika. Tähendab, me saime ülevaate, mis meil üldse on. Tähendab, kui need materjalid, slaidid ja fotod ja olid kuskil kasti põhjas või karbises, ega palju asju oli ära unustatud, aga selle korrastamisega jah tuli välja nii, et ühte teist põnevat veel, mis oli niimoodi kahe silma vahel jäänud. Ja muidugi tema tagi suure väras kontseptsiooni, tähendab, et viia see projektoritesse, siis noh, seal on meil kummalgi viis projektorid ja meil on nagu 50 tegevus aastat, siis ta tuleb nii, see on noh, läbi lõikes. Iga 10 aasta peale on nagu läbi lõike 10 aastast ja seal on kuskil 4-5 või 6 objekti ja ta niis mõõduka tempoga käib ja nad vahelduvad kogu aeg ja algus noh, oli kahtlus, et kas see on, toimib küllalt hästi ja kus neid projektoreid võtta, aga tema oli niis on noh, väga kindel ja järjekindel, ta ise organiseeris neid firmasid, kus neid projektorid saada ja see oli ääretult sümpaatne ja minu mõelest tal on ikkagi niisugune väga tugev ruumiline nägemus, tähendab ka eksponaatide puhul, et tähendab mida panna, kuhu panna ja kus need aktsendid võiks olla, nii et selles suhtes ülimalt positiivne. Head geenid olete jaganud järeltulevatele põlvedele? Ei tea, jah, võibolla midagi on ikka tõenäoliselt. Ei, kes seda, aga ta oli 3 aastat, töötas ka Singapuris ja seal ta kujundas ühe näituse ja nüüd on ta Kumus siis koos abikaasaga
Raul Kalvoga on teinud paar näitust, nii et juba on nagu kogunenud juba seda materjali. Ja. Tegu on tähendab noore inimesega ju. No, ta on 28, ja, selles suhtes küll, et ta on ikka väga palju jõudnud. Ja noh, nii nad võitsid selle lennusadama, selle filiaali, noh, see Paksu Margareeta rekonstrueerimise. Projekteerimise ja noh, teiseks veel see suur objekt on see kunstide kool, mis tuleb Pärnu maantee ja Liivalaia nurgal, et ka see tuleb nagu neile, et noh, selles suhtes on ikka väga tublid, nii et ja siis meie tütar Riia läheb oma tütre juurde tööle, nii et see on küll päris põnev, aga vanavanemaid ei võeta konsultantidena. Ei. Vanavanemad on vist ajas maa jäänud, sest et nüüd töö nõuab ikkagi see arvuti projekteerimist ilma selleta. Ei mängi välja. Aga teie enam ei viitsi arvutitele? Meil oli assistent, kui me, ja, omal, kui me büroo oli. Ja sellepärast, et ja, ega ja, noored vist mõtlevad juba arvutis, aga meie oleme ikkagi paperi peal veel. Ja. Ei, me võime minna sinna segama. Nüüd on see hetk, kus kohe varsti hakkame välja loosima selle õnneliku, kes saab auhinnaks asjakohase trükkise. Aga kuna probleem oli eelmise saate küsimusega ja tema esitaja, arhitekt Mihkel Tüür, selgitab nüüd, miks selline küsimus ja mis õige vastus on. Eelmise saate küsimus oli, kes on kõige kõrgema püramiidi arhitekt, et tegemist on sellise komplitseeritud küsimusega, sest kui vaadata maailma kõrgemaid püramiide, siis nende arhitektid on suuresti teadmata, kuna need on sellised iidsed ehitised. Kõige kõrgem, mille arhitekt on teada, peaks olema Sakra-astmik püramiid, mille arhitektiks on Imhotep, et siis suuresti võib siis teda teadaolevalt pidada maailma kõige kõrgema püramiidi arhitektiks. Oleme Otiga ka ise projekteerinud Eestisse maailma kõrgemaid püramiidid, kuid selle rajamine ikkagi ilmselt teoks ei saa, sest kohtupraktika selgitas välja, et tegemist ei ole arhitektuuriga. Sellega ongi vast vastus antud ja meie poolt kõik. Nüüd tuleb siit võtta üks loosiruil ja öelda, kes selle eelmise saate õigesti vastanute hulgast saab kingituse. Nii. Kaia Pello, palju õnne! Ja teiega võtan kindlasti ühendust. Aga nüüd, ka sellel saatel on küsimus. Kuidas see kõlab? Ma küsiksin, et mis ajal või mis aastal alustati Eesti sisearhitektide õpetamisega Eestis? Kellel õige vastus teada, saatke see ära meiliaadressil majadajas@tallinnatv.eu ja seda pooleteise nädala jooksul. Sellega on meie saade lõppenud. Suur aitäh, et vaatasite ja kohtume kahe nädala pärast.